Tifai, siwmai. Betiau fod rhyw bwyllgor o ddynion canol oed wedi cael celc o bres am iddyn nhw feddwl am y syniad. Dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Ie, meddyliais gan gynesu at y syniad. Mi fetiau bod nhw mewn rhyw offis braf ym Mae Caerdydd. Pob un o'r uffar sy'n lwcus fy lle parcio personol yw BMWs. Neu'n waith beth. Yn Caernarfon. Ie, Caernarfon. Digon hawdd placio gweddill Cymru i siarad Cymraeg pan mae rhywun yn byw yn rhywle lle mae pawb o'r hen bobl barchu sy'r plant bach drwg yn siarad Cymraeg. Dim just yn siarad Cymraeg, yn ffrio, yn chwerthin ac yn rhegi yn Gymraeg. Iawn ta, meddyliais wrth i'r bws gyrraedd. Mi gai go. Dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Cawn ni weld pa mor hawdd di hyn tu allan i'ch bybl Caernarfon chi. Tocyn ni'n ffordd i'r dre, plis. Dwi'n gwybod mae ysgwelwch yn dda ddylwn ni fod wedi dweud, ond o'n i'n isio swnio fel athro. Mi edrychodd y gwrwr bws arnaim chydig eiliadau, cyn codi sgwyddau mewn ystym. Dwi'n mynd allt. Gofynnau sy'n waith eto'n Saesneg a chael tocyn yn syth bin. Ga eistaf yma, plis. Edrychodd yr hen ddynes fyny arnau fel tas ni'n bwgwth dwi'n ei hambag. A chlosiodd yn agosach at y ffenest cyn sbio i ffwrdd. Dwi'n i ddim oedd hi'n dallt Cymraeg, ond dwi'n am iaith rhyngddom ni am weddill y daith. Hydyn werthodd frechdan i mi ginio. Y ddynes yn y banc. Ges i, you what? Ac, I don't understand. Ac, Roedd unrhyw Gymraeg ysgol fi gan yr rhain wedi pwlu ac wedi gadael yn ei le ofn i siarad yr iaith. Roedd hogan yn gweithio yn y caffi. Saesnes oedd hi, wrth gwrs. Rwy'n ni'n cael rhyw fath o hanner sgwrs efo'i bob dydd am y tywydd neu rygbi. Ond rwy'n ni wedi gaddo i mi fy hun. Pob sgwrs. Su mai? Gai baned o dde, plis? Edrychodd i fyny arnau. Ei llygaid yn ddisglair a gwyn lydan ar ei wyneb. O'n i'm yn gwybod bod chdi'n siarad Cymraeg.